Hai kok tuma thumlai buthana sikri mungte chokramno naijaka tongthok field sinisithap logo fan raidani salo kok tuma thumno samong koi kok tuma thumbai kok tuma phunani hayoni joton borokno akhlaitei khaina bagai sangsar charik damtham tamajora tolai hangkol komalpurni ophraskor amsiya khungsa bigra nokhongo birman klai tomajaka kok tuma thuma thangmani phiaba ajorauno khoroksa samong sitara tangnai mung Jitendra Deborma nogo rimoni mung Chiranjit Deborma bufani mung Rabindra Deborma Saimanka Jitendra Deborma TPM ni khoroksa adong koktuma thumnai koktuma tisana thangmani phiaba ajorauno khasitra Jitendra Deborma camera bwskango phai recording khaimao kebenka asu simia khuk khamya tiklaika te buran naika hambai jotono no ang sangchatini koktuma thumnai Sushila Deborma ang tini phaimani hingke angke oro kaisa borok mesin thanglamnei sapta kaisa rok ungthanei oro gana gini borok ringi phaimani omo hingke opraskor dolai kamalpur opraskor oro phaimani hingke tarpore ang news coverage khai tongpuru ano kaisa chela phai bini mung hingke Jiten Deborma hingke dak nam khai Chiranjit ni saimangkha hingke bukhani mung khai Rabindra Deborma bo ano camera bondo khaidi faltu khayo hairo khune fur har ungo emonki bini habba phamya bo ampi mane kusu buoi rohna mobile ampi rokhai bo mane an phasing rogo kise jami thaya naika tabu mane ang kudu thaya hangke tamu khamu saimaliya hangga ang kudule pegaro ni kharma haikle pega ebong kai ulo saimangkha ang arogana gin borro ko choi bo TPF party patal kuinani dol hne sini jago hne sawa eke patal kuinani dol phana ungtong thong jesa politics phana ungtong thong media nole tang sungle tamni bagai ama hai kai padari ho ba punani togang nayo ama hai rukun tada chakhaba ang abon bagai no ang camera bos kanggo map heke osu apa bari tongka bor hortai ta ko mama hike tang wa ano phung khaya nya hi ta suka hike abu kai na phung khai ri ko mis ko li likha mis ko khai hike na nya bo phung khai ka ko bui da ka ko bui na pasi ko to hor ba ta wa bu sa wa ya ka nai bo khada rok jaka hike pore khen thuka hike ta sa hor chai ta bu sa wa ya ko nai khada rok khada ta ya mani khutung khata khai phu hike na chungka hanu o songkor sungpu tam da jika nong dada hingke na o puang chada chani musung oi sapu hingke na do an the tong khoni cha khai ri sapu hingke na khoni cha wa khane bro biang tha bok sai sin maria ni ta ha ja kun khobor maya bro an bu sai na bro no phai di na bro pa khane soi ko ta ngani ki ja khaja noro mane mesin dari rok susu khana rogo abgo chuja bro ori wa bon aku thana mung khang maya ta no missing there khai ko na bla kasi mi din bla missing there to khai ko hingke tamong nung amo ki biang thang mane nung mansu ang tamu tam hi wasung na ni bro thaka bro tamu bro bia bu sai ro ka ang ta bo ki sasian bu sai nang ma to na ga no mairo khai taw ma masa mai ro pun mu sai ya je bo thangani je hangani sang je khor khai mani rango so kolia masalia mu sai ya koidin dong khaman masaya iko phaya sa phaya sa ya ham ke ro tong sa ko ding to has ko ni je bo ka ma de chi to nogo mai ro kore to ken tabuk tam ni jo khina mana ba tam khina mo song lang no ta ko ko rong sa na jo to sa jo nai nen do sing ro teman ba busar ka iko ni busara ma sa buri bin ha sire Ngan beparo jeni sunungan ingke kaisa missing dari ba an kumina bo an bain busai missing dari puila fungong ingke kubong borong phaitam beke kano taifan borok phayako dibro khana gaje media phaina hina phaika borok thikono baino kok sungai tongo ingke angbo topro tisai tongo ingke ano news channel sungka tan baga ano video khai ba tan baga matisa ingke bosi kokda ang bono ukok sungai bosi kokda kendang bono kok these bon sai ko botat tisa dingka ang tisa lia tarpore wo ang camera off kemani ya goro kok sungka baino nung tau mama sa sungka to kaham kok sungmane
last yo nungbo pati khai hinsungka nungbo pati khai nungtam pati khai gya obo sung tani wo ang sudo ko kaisa saka oho kaisa missing dari jaga phaitani wo kita patin kok senge janai o sung no sao bolan bago video footage phunung de mama maya kendo angle pono ti sapro tongo bano tati sadin samane abu tongo puru kendo bin thanilan puru kaisa kurui bo phunuk umanglak je samay tarpore bo boro news likamia horo ko kurui libi nung news phunung ka ang kaham no wan suka tarpore phungote ise news likha geporok tam tam saleka ani o parawa meeting sting khan bago borok thumna phagengkai borok manso manchi masafu borok maya Apa sabo? abung gai tabuk tibramo thani Tibramo kento je borok ano tabuk TPF no suksaka ang TPF no kento ang ofro ang TPF ni hinai na oro video ta khaidi ang bongno butong no khaina bunaya bonang lufreng na bunaya je borok saithanga je nung butok khaina nayo bongno lufreng ho khariya ke tamung khamo na abu jot to kok si abo dara abu fake news omai fake news omon bahai ke thanja himanai tini an bai o jaga sukjak ang bin gana sukjak bo je samay ano video ta khaidi je samay ang bo pati khain sabur bano sungka ang je saban saw no sapur ang phai phika bo ang phaiman ya guro bano sabu tam hunai nono si YouTube ti sedi no news ti sedi nai sapur ang saka bono giti sadita ang usung saw tarpor sibok tam tam wansuk laika chin paragana ni no kaisa Bishnupati Deburma gurui botam khai khaya abu ang semia kento boje fungo news nuka ang tam sakabo boni parawo meeting sitting ni bagoi borok khona tang angke borong maya lasi mungsiman phayu tang himang ko o nung bini missing dari no kha nung naina si phailia nung pati goto si phaisu obo naising naidi ang tini TPF khai hunai ba ang bono kebingya ko ba ang success ung busana himbo kobaya ko probat dabarma saka bufan bumulok kisoro botam saka tabuk o kuma thani wo chironjini wo yak tongon chau jung opro sapung sapung kok sari puro norok borok tong sawi bo saya hin sajaka borok bini no kungo je problem domani nung o problem no si solve khaidi nung bin kongno important nangjai ho je ang obai kok khaija satani wo patin kok sana nangi satani wo tan bagan kongno also important na nangka bon moto samhe na di jot las niti charsi ang bono kun ang mahai patin phaya ang nongno kebeng huni bo saya borok ni si sak TPN ni phaya kono TPN ni themarang ni sanamka tini kaisa kok sawa je samay borok meeting siting khain phayu nung koijon ano sakaba je borok tini sai tongo meeting khaina phaya kono borok maya bongmo pura las ni teacher si borok bobo bin missing darin baga phaya borok direct TPN no supainen phaimani borok TPF party no hamja gyango kendo angbono obu saya no chung TPF tongo jaga chung bu janai noro video ta khaidi ang abu saya ge tini jano video viral khai likha ta mana ano video viral khai nang kaisa leader nang kaisa mantri chung tabulom sidi example bo je samay angbono mia video khai tongfro bo baino video shoot khai tongfro ang bono video shoot angbo baino no video shoot khai tong piaba bo sau hogoi ti saman haibina mo sikok debo botam sakafro ang video khaipro video ta khaidi ano video ta khaidi odring so sikok da acha bo video ta khaidin sawe ang khaya tongkha ani agro ang siring siring ka asuk tongkha bon ko thaina ang nai asuk tongkha tarpore bo tam saka nung bo pati khai tam pati khai ang sungjana musung mane tabo no jaga ponte chabucha tong abodo to nung bo no saiden ka ano okok sana tongan le bo tam pati khain satani wa ang kok the samane ani tam upload nung khaba ang TPN ni dang bongno dom kiri fika ang direct sao pura thung thung borong mok kono missing darin baga naina phaimaya borong mo direct party goto phayo phungo mia phungo TPF rok phungo ek chokor phaitham bika abo kono party him phaya BJP bo phaitham bika abo kono party him phaya ke o jaro to uno TPF kebengo otoi kebeng sakai tongya Kai bong ni oja kamane na kokai tango jaga ule khedia kamana ni kongno boro important nangjaglia tan hengka ni kongno si important nangjagsiwo tan hengke nungbo pati khain satani wa ang bongno kokhe samani obunani engko ungkhana tan ke bongno kebeng man ungkhana kiaba video khainani joton sagono odhikar tongo kento
je samoi minister kaisa phaikan kai koijon abono borok video khai an media phanosi media phansi video khaile tani he bo kaisa minister hingke nung kok sungpruwo emne no bin missing dare jarawo bin busai kumajak tongpruwo ani bo kaisa video khainan odika tongbre hingke bor khatam sai tongha buprak saprak khayo media no lufek lohorka jomkiri kha na faltu hana anu kon saya bon kong mote se ang kokso ang faltu himani borok phunuk de mano video footage phunuk de mano bo media angai to ang otoi sapur bo video bin thani video leko tongmanin nangnai jodi bo media hangai bin thani video footage tongna nangnai tarpore video footage tu ang be proof sa toi kok sapai tung cái media này có bây giờ bên media này có được cái tông bin thani kono purmaya bo media da na an media bin mung saimana ang bin mung ke susila deborma bo bo jana abu saimana bộ video phải pro yang phải khai pro sắp tông bên lagi tipra mốt hơn bro da na cái tipra mốt bang logi to Sara. bin logi to tabuksa torangai to palao ponchai chawnai tipra mot hange ba tipra mot han borok tui khayo কিন্তু কক্সি চানাই বু তিপ্রা মথানি বরনো কক্সি চাও তানিকে তিনি বরক তমুনাw tuike sayang kai তিনি ang bo jagani ang bahai botam ge semana ba na ang borno jaga ang tipra mothani ang na ang tipem ni no oda video ta khai dina ang kebenka fia borok sak bu chaka borok sak lasimung man kha tan ba goi lasimung man ang o jaga nung tam pati kok sain satani abon ba bo lasimung man kha borok sikong man jaka ne ang sak gosinau tan ke borok sikok borok video khogoi ti sana phaimani aha bo just pon party khai tungthung hingke bo BJP khai nungbono subalia bo IPF dekhe nungbono subalia bo CPM khai nungbono subalia tam bo bolo gediba thancha ji nai hingke nung tangui thancha no naya karoi nung tini ang kok thisa sataniwo nung bo party khai sataniwo tini ang tan bagai news kana nangka bo kong nun sakang answer ligrang thung nó probat khatam sungka probat song bang kono kok thaisa ma saya bo niji si huijagoi biang thamai kono video snam layo borok ani nokraw video snam ya ani baini nokraw video snam lange borok hui jagoi video snamo bas osono ankok ambai